цхьана АллахӀан бу хастам. Ийманаца мел хиларе сатуьйсуш мархий бутт кхаьбначунна дӀадаханчу къиношна гечдийр ду. Ма комаьрша ву-кх и АллахӀ. ДӀадахана дерриге кегий къиношна гечдийр ду цунна. Шен Ӏалашо а, ийман а, ният а карладаьккхича, тӀаккха хир ю цунна марханах пхеа рукнах цхьа рукн. Вайх цхьаъ мархий батте а ваьлла, АллахӀа и кхаьбначунна кечйина йолу ял шена хиларе сатуьйсуш, даггара ният а дина мархий бутт кхаьбначунна, АллахӀа дӀа мел дахана долу шерашкахь цо мел летийначу къиношна гечдийр ду цунна. Комаьрша ву и АллахӀ, карладаккха хьайн ният, оцу Ӏамалах хьайн чам кхетийта. Ниято Ӏадатах Ӏибадат деш хилча, Ӏибадатан ният дича хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Карладаха шайн нияташ, баккъалла АллахӀ цӀеначу ниятца марха кхаьбначунна лур долуш ма ду жоьжахатех кӀелхьарвалар. Иштта цунна лур ма ду дӀа мел даханчу къиношна гечдар, цхьана мархий баттера вукху мархий батте кхаччалц оцу шинна юккъехь летийначу къиношна гечдийр долуш ду, даккхийчу къиношх и ларвелчхьана. Даккхийчу къиношх ларло, тоба де АллахӀе, амма сатуьйсуш кхаьбна долу марха цо дерриге кегий къинош дӀадохур ду. Хастам бу-кх хьуна, я АллахӀ! АллахӀа Ӏалашдойла шу.